Táma go le teis fhad inis, agus táma chun airí éagsúla úsáid agus pé a teis. Agus an chéadrad go bhfuil úsáid ná lorug láimhe. Agus híl me go méid sé éasca gá gurín lorug mo láimhe fápéir agus an nearan imacha. Féach. Tá lorug mo láimhe tarnín team agus gearthamach. Agus tá se go le teis fad an bhhaird a gúsáid lorug láimhe ó Máardóig go dtí mo leire cín. Nis, caithe me Meastúchán dhéine. Cefad lorug láimhe a bheits chomhád leis an Máird. Agus sílim sé go méid 10 a testáil wim. Bhecin muid an seo tá Báird scríbhán, agus tá Meastúchán agus toradh. Meastúchán 10. Láimh fá 10. Nis camúid a heis. Haon, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, a 9. Mo leid cín croch amach achta me go le chláánú go 9. 9 láimh. Mar sin an toradh ná 9. Nis. Caithe me an bríste gear a heis an geamh seo agus tá chun breáin úsáid. Bhfuil muid ré. Meastúchán ar dús. Cefad breán a bheith chomhád leis an bríste gear seo. Tá me se go le túis chéire cín. Fáin go bheice muid. Haon. 2, 3. Bhí me angáir a geamh sin. 3 cín. Mar sin scríofa me 3 seo sa toradh. Dírithe toradh. Fáin go bheice muid. Tá me chun leabhra a heis inis, leabhra haon agus leabhra 2, agus tá me chun tedaithe a úsáid. Fáin go bheice muid. Arú me seo nún. Chéad leabhar, tá me chun fad a heis a gúsáid na tedaithe. Cefad tedaí meastúbhéis ar chomhád leis i leabhar. Cheapin go méid 7 cín, mar sin scríofa me, uimhire 7. Nis cam go le teis. A haon, a 2, a 3, a 4, agus a 5. Bhí me mícheart. Ní heasí na chúd cín, tá chúd tedaí ar chomhád. Mar sin, cin dochar, ní rom a bheastachán díreach crín ach bhí me gar go maithil. Mar sin, 5 seo. Nis, meastú cefad tedaí bheits ar chomhád leis an leabhar seo. Tá se go le túis 8 cín. 8. Fáin go bheice muid. Bhfuil muid ré. A haon, a 2, a 3, a 4, a 5, a 6, a 7, agus a 8. Cinna líon brúte ach sláánú mu de go a 8. Bhí me díreach ceart. 8 tedaí. Bhfuil tusan an rudaí a de heach hain a heis, agus Meastúchán dhéine dosach agus an sin an toradh a aimsiú, agus úsáid airí éagsúla sa teach agus tú a teis. Détá lorug do láimhe úsáid, déitach tú lorug coise a úsáid, déitach tú bár de bhéire a úsáid a meach tú teis rudaí a bhí beagnú gear.